under Shokcher. Tongun Zichtina na Dirshulum Maracherba concert Tanderton be Chuji Charmbe Sambarandoba Tamchidanders Qualadanza Lamar and Bochi Dakusur Bamir Danjuni Quatin Chimburgoni Gizonti. Que sont tout Dieu me salle de sol que nous endors se me garve que ça pas ma cara jimbanya kerna sozranın tirtona jatsa so quartir vlama namla solvandi zalman zibi jamjugun chogni ta tujilon stonyam bim tangava nakchud tamba ribi terjugan kurndi chukra tobe honchina ba temil wazir javla solvandi hipshakim chinan dola jipsi tere temil wazir yomchule tutirem sodo Gotasaran honchina namki nalmjurba Jigmiola bi javla solvandi Pabanjiktina wanshig tujim chil Droa tarna judbi tida honan chon Jitsada tondan honchina nalmjurba Jigmini jalvi nyakara solvandi Shetra jalvi tibo javalha Nantar tibi wanshig khawar Somam khamchug dungala rantulurnu Jigmide chuji wan boro solvandi Toma vavji dirshignya boton Manchul manurungon sumandon zedeba Savlama dirshig chuji ji Tambinimi javla solvandi Samchuk chilunkurung ongerim bemala Konumzan çürkir ton bal honçinin bay Ngardan alonşudu zoba limriletsel Virmidin akı van boro solvandi Tonjir gombi şenleve semla po Semnirik ton jimbi ranjalar ton Ranver gombi tutsider ni batan Kharjulu timnyum şudu baboyon Odon migzela ngun bere şançı Kadrutan bir yanım sanık sanım zedeba Sevlami javla solvandir Kakson tücü şinci lavdı solu Tongiler gombar togbara şinci lo Rikselon ki jinkam sallapi Çüzüdük domi çımtan yok batan Kanzan çürkü ngoruk şıgı Kimchuktan ba ngay jibzon jan Rnyukdi tanju jalsa kwaqtadani Chukman sosoran kala churtuna ba Tartikuk dorjin chansarayan gomzadan Woman chuji yanji pochana Tiqsim sanji kanji ngovo nida Ransim churku ngomsim tonzada ba Savlama namla solvandi Shirtarazon yelna tagbatan Nantaran zinbi simnida chulvatan Vardı goduksaların o kibar Tiqsima diqshigin namji tujji Chendri ranjida chulvara shenji lo Namkatan nyambi simchin tamchiji tonda Yontak bar zogbi senji Kavzi yihir nga da damba Chabdak dorjin chanchin bo kompon Katsin danyin la tobrabsha Te tobrabsha wi chit Zogba chimbo lonchin nyantik Ngondro chay kanzom lami jalon tong Zimdin darni dimdilnin chabrabshi bala Tomar laton vartak jondon tamaran jigton ton Samyo bali Ti tombo laton to soni Jondon shabak kabti
딜란더 zuba chimbo lonchi nyeti ke tumon shenang gorgonjor nam somi lama tambi jalgin chirtawa jinda jitur dushawa andala qsim tumon shi ngonjo tamin nangor ngonjo nyamlin rnguzi chalag nyelim poyi chitong sim yo bali ti tombo soni nana niba tamin nangor ngonjo shaba kakabji talana lam tamchit ye merdo kyavsin rovat tagba chimbo shanchim chogda sem kiba ngarkin ardugjub joma dorji senkhwe gomdi tankin tsoksagba mandil dadb je chikchar tokchoba kasili tsoksak tobi hiran jilla shawi tabkin tarshimba vlamin nalmjurton tugyo palen ti tombo kyamjo soni niba takchin jitsawa shanchim chogda sem kibi chad tila tsamme bji lo joma tam shanchim chogda sem kiba monjukul hafsha joma tam qsim yo pali monjukul hafsha joma shaba kapt tandi kamzom lami janlo nang monjukul hafsha ta kond tan tsarn ri tandi zimji nang terang kaps monjukul hafsha shaba kapt tela momba shangchib jisim dan jugba shangchib jisim ni yo pali momba shangchib sem de kond son tsarata nan jugba shangchib sem shaba kapt 典礼当然根本上是祈祷，当然根本上是赐予一心相融之加持。愿尽虚空之际，一切有情即生皆能获得十生五智至金刚智的果位。为此，大圆满隆清心地潜心引导文，普现上师言教与潜心备忘录相结合而作宣讲。此又分为初、首义、中论义、后解义分三。首义宣讲完毕，今天所宣的是论义。论义乃是大圆满隆清心地供不供之前行，由无等上师无谬之口传而所作之笔录。此又分为三：共同外前行、不共立前行、修之正行之之分，接近往生法分三。而第一不共同外前行已宣讲完毕，今天所宣的是第二不共立前行。那么此又分为诸圣道之即时皈依、取入大乘、发殊胜菩提心、清净为缘罪障、念修金刚萨埵、积累神缘之量之共曼扎勒。顿然断除始末之故沙利积累之量，自相续圣气正悟智慧之究竟方便，上师瑜伽分6个科判，而第一皈依已宣讲完毕。今天所宣的是第二大乘之根本发殊胜菩提心，此又分为修思量心、发殊胜菩提心、愿行菩提心之学著分三，而今天所宣的是愿行菩提心之学著，是在普贤上师言教当中已宣讲完毕。今天是在他的笔记当中宣讲愿行菩提心之学著。愿行菩提心之学著又分为圆菩提心之学著和行菩提心之学著。圆菩提心之学著已宣讲完毕，今天所宣的是行菩提心之学著。我的对了，momba chukpa shangchib semla, parudab shimba chulal hapa sin. Di parudab shimba nda chukta naantana. This is go parul to Simba Julal, Hamna Segunrena, Lapna, T. Parul to Simba Chukan Nantana, Justification of San Juan Namji, Laglin, Yons Zobatamchit, Shuba Yons Zobatamchit, Parul to Simba Chukan and the Mandina Yon Maris, Parul to Simba Chulal, Hapna, non ci sono ti tsogda non mi hi ci tsog nite pardu simba tukne tan donaris pardu simba tukne laptamna tege tab ta hirab nika ta nate pardu simba tukne ta donaris pardu simba tukla laptamna rang tsog zobata duba shawata zinkam Jean Dorna Zogman Jean Jamson Tar Simsit Pardo Simba Tuk Dina and Donaris. 行菩提心的学著就是修学六度。如果修学六度的话，就是一切佛子的这个行持和行为不包括在六度当中是没有的。同样的，如果修学六度的话，那么此当中就是说有缘的福德质量和无缘的智慧质量也包括在六度当中。同样的，如果修学六度的话，方便和智慧也包括在六度当中。同样的，修学六度的话，那么就是机智、进障和清净差度，总之就是圆满、成熟和清净差度。那么此等都圆满包括在六度当中。
예, 뜻이. 더 파르드 심바 주드 너트나 다 소니 탑다 히르 니가트 만디네즈 요노마리스 텐디 코는 따르타 탑 히르니즈나 소니즈나 더 파르드 심바 주 그네나 다 리릭 네드나总之是六度当中是二知和方便和智慧都包括在此中的，也就是说每一度当中就是说此等都是圆满包括的。也对，第能个会拿人比帕尔的什巴第啦当人巴个我啦。samba tang jimbi viva la samba kartan sechum ji ngo la samba tang sechum ji viva la samba ni ri song ya ka di ne de tarta ko ne par du samba zhu den den ri si。那么之前宣讲过，就是说思维这个布施的这个本体和思维布施的分类，同样就是思维持戒的这个本体和持戒的这个分类。那么此等当中，也就是说六度圆满包括的。也对，这个人比帕尔的什巴啦腾什西尼贡腾个难的呢这贡的就贡filmer de şecette tartak jimbatan jimbi parsinse gunra jimbatan jimbi parsinsena dorna tapta hero nigat ni tanx chiknetna chang gunre changgonres。那么昨天就宣讲到这个布施，那么布施修持布施之事，坐与坐见要分清。那么这在坐中的话，就是说观察修和安住修交替去分，那么就是要居住而去修持。那么这样的话，自然就是布施和布施度或方便和智慧呢，那么此当中就已经圆满居住了。呀，对。스름지 파르도 심발라 라비카스 턴다 턴섬 시데 턴그 나한테나 더 저금다 조금더 빌마르드 시제 들라는데 따르다 속니 탑다 히르 니가드 디나데 同样的，在修持这个持戒度知识，坐与坐见分清，坐中就是说观察修和安住修交替去修持。那么此呢，就包括两知和方便和智慧也圆满居住在此中的。也对，但是他那这个呢，他的 here 你是长子，他的 here 你长子，他那这个呢，那去说那么去做的，那么一起去做你他做个样子。천억 찍네 되나 대 조금 단 조금 필머때 조지的改进的因此只顾在一座当中方便和智慧居住，一座当中就是所缘的福德资量和无缘的智慧资量也在圆满，一座当中是观察修和安住修交替圆满居住是非常重要的。也对，这个number 39的推了조금 그 정그 냠는 텐데 제비 값스 던도 조금도 조금 필마트 유튜브 고 마르토 조금 좀 바뀌었는데 그 따르다게 스스군으로 런그 따르다 집 존톤 마르시 군우리 조금 좀 바뀌 런그 집 존톤 마르니 조금도 조금 필마트 좀 고스希望大众把此等铭记于心，在修持当中就是观察修、安住修交替去修持，不然的话就是单单一个就是观察修无法亲近你的相续，同样的单单一个安住修也是无法亲近你的相续。因此之故呢，在座中呢，观察修和安住修交替去修持，希望你们这样去做。呀，조금도 조금 필마르든 조지다는 타히 야마튼 손이 손죽스 그거니 대 람정한 탈신 고느리스那么总之就是说观察修、安住修交替，就是说，方便和智慧就是双运的，同样这是两支双运的一致而圆满此道的。
나와 야들 다 때는 그 가스 샤지 그 춘데 너날 서점 샤바가 갑트 서점 샤바가 갑스 단디 서점지 뭐的다双심 더 우리리나双심这个啦那的서점 심 디 서점라 gumbi kafsi se gunre tsirim ji paru du shimbandala gumbi kafsi di nyamzuk kafsi se guna ta thong na ta na di tsirim ji mo de gum gunre so paru du shimba tukuna ngo de gum gunre so di ngo sing du ji de shongsim de gum gunre so ko na shongsim de gum gunre shongsim de yug gunre so shongsim de chunri de karsang tombo mergiwa chu ririla shongsim chu deta under na mudru samti tamcha chu daga asukona skyamju ko dombaz jini zonteti tarta kona skyamju ko kas shongsha labsha samda drupshi labsha sam chantin ji labsha sam deta lab gu samti kona ta 좀 심세거나 본심도 그거 기츠 안디 김니기 돈바이나 자와 지다 차다 르나다 지바 탐치도는 본심 그거 게혼자지 옛나는 안디 기츠자지 옛나는 때 자와 지다 차다 지바 르나오던 그거 지모 심추 다 derico re jmo samchu bonam re ne mshi samdi ke tamchatan tre timchu gelon ke tsawa jeda lama chigsim fa ton samchu ton sim bajik bar gipche sorkh jeda nifshi jadam chigni bola fonsim jadam chigni tunju yogon re son karz tig son re ta terang kaps chanchu sankhwa ke ta 츠름세구나 뜻다월 합발라 대 잠모 따트르크 루다 어딘 예침 쇼트르크 루 뜻다원 남바 니요는 그 잠모 따트르크 루라 사스톤 니흐볼라 프랑심 니흐 연락 니시 제츠볼라 프랑심 제츠 뜻다원도나 디 텅그 내드나 리리 흔데 종샤 뜻함치들라 네 뜻한 뜻담 다 종는 그거 디 치즈군으로 먹듯삼지 담짜다단 다 담짜티 먹통삼지 그소나 다 쪽라완나 먹통삼지 담짜 리리 뜻도 요건 리시 那么今天所选的是持戒，那么持戒呢的修持知识，修持它的本体，那么本体就是断罪的心，你在安住知识就在断罪的心之上去安住的。那么同样的，那么宣讲到了，就是说在修持知识就是思维这个断罪的心，那么断罪的心居住就称之为是持戒或者戒律。之前宣讲到了，比如说10种不善业，每一种不善业都要有个断罪的心，就是断心。那么同样的，这个受了皈依戒以后，就是3所断、3所居和3通分9种都要有9种断心。那么接着就是说居士戒呢。居士戒就是10戒加9就是5戒，也要有断心的。那么戒就是沙弥的，沙弥就是根本戒加9，加上就是所支分的这个恶作就是30种，就是1都要有个这个不违反的这种，就是说逆下誓言的。那么接着就是比丘的，比丘就是根本，那么1亿，或者是13生产，或者是30堕罪，那么90这个。色堕或90堕罪，或者是相辟会，或者对110种恶作，种罪都要的每一个都要断心的。而此等都是已宣讲完毕。而今天所宣的是作为菩萨按生生剑派的观点，有20条根本罪会要居住20种断心，直分的恶作有80条要居住80种断心，广大心派就有10种根本罪，对此要4种断心，对46恶作要居住46种断心。总之在做中就是1亿的，就是要守护这些戒律，而且就是要有一个断心，逆下断心的誓言，宁死也不违反此誓言，就有同样要逆下誓言的。리
jachim shoturki zawa jila shonsim jib nishi jidugla shonsim jidug ter niki ndongak monjuji semagni yembe dak nguche sonana flai ni semchin lutante kan nyambi tamcha chakchi nibari zengon resim 那么广大新派中有这个四根本罪，对次要有10种断性的，对46种恶作要居46种断性的。这两派的关键性的要点就在于圆心菩提心。因此，我宁是可断掉头路，也绝不舍弃众生，要有2个实验贴构。哦耶，第这些个你一会儿这个没一个当地지스드 따따그 디 동숨지 샤지소나 다 티나타는데 자세 지바 샤이 요너리 뜨르 뜨그 슌주크네나나데 슌주상 굴랍샤그름바 담도르난디 소터다 슌스무 링약 지돔박 섬보타는데 자세 지바세오나 따따 어돔숨네나 아트루 손 요너리 텐디 테 지스드고 차가 샤지소나 테 약 더 잠즈 마스터 자가스 다 지금 드셔가 죽고 샤고나 차가 지금 니 샤다 지금 미히다는 다가 지금 동숨즈 차sam마진디나 지금 링고는데 팀다즈 리 다는 다상아 둘이 이나데 지스드고 차가요 로가는 단디가스 된 주바션 지금 sem지 합산的로가는 지금 년식도 셴나 초고스 那么就是如果这个要详细讲解也不是很会的，那么总之的详细就在三结论，如果以后有机缘的话可以在详细当中，不然的话这个就是总之这个行菩提心的学处就是三结论当中呢就有详细的讲解。那么就是如果要讲解的话必须要把三结论当中详细，但是因时间上也是不允许的。那么以后有机缘的话三结论在详细讲解的时候，那么此时才能详细了解了。对，这个지난번에 지금 회의들이 이디고는 하루 지금 바로 손대다 지금 동숨 뛰는데나 다 지금 들어와 값스다는 샹심지 값스다는 네 소터 값스다는 샹심지 값스다는 응가 값스 뜻다 지자리 지금 하라지 이게는 지자리 뛰어 들지다는데 예즈 미히자 뜻도 지고는 말이지 那么你们呢回去以后详细翻阅三结论知识，有别陀界、菩萨界和弥尘的这些试验，那么这样详细以后也没有什么不是无法理解的，很容易理解的。我也对，这个对，当地告诉人多呢，亚太那方把他的上去生活个怎么打出的呢？家庭学出你干个呢的。当地杂动的些个人呢，就是所的些个呢，的semchin的路当的些个呢的这个呢re semchin路当的人的semchin的你过去说那的路没动什么semchin个。ton tangi drip madrup samji se gunure ta semchin dandar ta ton tangi madrup samji ta zo de terene di tamcha tangi makton samji ge tamcha de gonre sing 那么总之呢就是说深深见败和广大信派的是根本堕的因就是舍弃众生，因此这个是宁可就是头断和宁可死也不舍弃众生，要有这样一种试验的。对jugba shang chuk semji pardu shamba tupo如果没有能够守护行菩提心的这个六度，我宁可去死，也同样有2个这个实验贴构构筑的。对，第门比修住麻烦呢，那很难言比，然后当这你个生过的。那么同样的就是说，如果没有断除六度的这6种违品，那宁愿去死。又有2个实验贴构构筑的。
오야 들 도르지 탁비 탐치 마할라 자동알라 프랑스nga yanlak chila fransim chi an yogi zai gson tugi tamchik samla tamchak sam yanlak nirnga la fransim nirnga zuba chimbu la zhongda yoba rimji bi tamchik zai lami gson tugla viva nirdan la fransim nirdan yanlak tamchik nirnga la fransim nirnga Stonte me pa chicherbi tamsik jela fonsim je terter tonshi tamsik tonwi konz tonwi payano aksam na la ramjin me pa ke nihi tan yeson de ta jogum ke ngo de chonje na da tawri te chig na la ramjin me pa sing du de te samsum re la hara chig nam tok zangkang mapsam dadate kirka munchuse gunun chuga munjuga ta letong chuga munjuga terche dotta chognarini tingo tahara chig chignis nyambertan jokon res 金刚层次试验就是马哈尤干呢，马哈尤干里就是有5种根本的试验，要具备5种断心的。对于10种支分试验，要具备10种断心的。阿耨尤干呢，就是生于3种根本试验，要发3种试验的。对于25支分试验，要具备25种断心的。大圆满中呢，对于有守护的这个次第试验，上是生于支分处的27种根本试验要具备27种断心的，对于25支分试验呢，要具备25种断心的；对于5守护的10种顿悟试验呢，要具备10种断心的。对于以上所守护的试验和能守护的心者和守护的功德，引申出3者均是显而无自性的定解的。那么这个定解就是说就是说护持安住的本面，种子初学者的话就是好坏任何分别念不起分别念，安住下来就称之为是显而无自性的定解的。哦呀，对，这个嘛，就跟别人都写的那的，到底热的通过木质的这个。总之就是说，观察修和安住修就称之为是这个安住的这个正行。哦呀，对，这个腾什啦。你说东比所有上的他，离我们他那都上有个的，你说东比什么？给我去的什么东西什么上，所什东部像什么人个路啦，所特的，像什么你讲东巴尼，这个东部像什么人个路啦，所特的，像什么你讲东巴尼。sotar yalla ndayang ngak mar mand mergus dombak sambu topi kanzak ki sosha ngak samji nishut tamchit domgi tsar dana gjannon gjibchi shonwala sotar gjanpan gjibchi jibar shansim Argosum dorji samji ramjinde hiba ringakji domba tatina ta nanata sotar shonsum song ngakji domba sambo ta nanate tina ta ndanrisi 那么在作见阶段就念经恶心戒或者是奉行三法戒或者是扰益有情戒分成3种。那么这个首先呢就是菩萨层之中呢就是有比陀戒和菩萨戒的，比陀戒就包括在这个菩萨戒之中的，而弥尘戒就不包括在这个比陀戒和菩萨戒中的。得受3戒的人必须要在念经比陀戒和菩萨戒和弥尘戒的一切恶行的归纳而言的话，断除害他的一切事即是比陀戒，承办离他的一切事即为这个菩萨戒。了知3门就是3金刚之自心，就是这个弥尘戒的。哦，那对，当地所得当相信，是往我这东北省部投入的这个讲说是云南这个人呢，这个所得个东北。sotar domba de yara ngardam na de ande zena ngardam na de dos ngardam te marana na te sotar na te ndon erizena ndon mergun eriso tam dorna domba sambu topi konzo sosha ngarsam je nishut
탐짓도는데 자즈유 돔 고너리지나 자즈유 돔 고너리지 那么总之就是说，受了这个别陀戒、菩萨戒和弥陀戒的，那么这样一种菩提伽罗，那么别陀戒包不包括在弥陀戒当中？不包括的，而包括在这个弥陀戒当中的，而弥陀戒呢就不包括在这个别陀戒当中。总之就是受了这个三戒的人，必须要就是念经别陀戒、菩萨戒和弥陀戒，一切恶行都要念经的。我也得，得当地东北省部多吃的那些个人那的。人啦，努巴热当七八，努巴热当七八，甚至几多呢？他们多呢，努巴写几单呢？努巴写的三八，是个努力的，热当七八的，说完了，说的是那个什么？那么总之，此等概括的话，就是断除害他之机，也就是说，断除害他和断除害他的这种念头、意念。都断除的，就称之为是别陀戒。哦呀，对，人啦，人本啦，日节知吧啦，像什么些，人啦，攀吧，人个离那个过年人啦攀吧知吧当，什么节过年人啦攀吧的，知过什么节是过年的知节知，什么当七八个过年攀吧知节的啦。承办利他的一切事，就是自己的身语利他。那么心中仍然说我要利他的这样一种身语都有利他的一切事，就称之为是菩萨戒。哦呀，对。这个我多几什节让真的希望我的东北son的，人个利他我也都什么的，的也呢讲他。школ доржи, сон доржи, туг доржи, сымди, рамжинта, йне ямбала, ямбрта хиба, тирта ла, ngರ್ಜಿ домба син рис。认识三门是三金刚的自信，认识自己的身语三门，这就是身金刚、语金刚和意金刚，然然是事如是的自信，就称之为是迷尘戒。哦呀，对，这呢。리지 고니 동덕다 ngर्지 고니 식습다 이지 고니 노심소 도르나 리 ng가 여득섬지 노피 리 참모 참여 소마라 도르나 니슈도 돈비 서첨세네레스 那么身体殴打、口出恶语、意怀有害心等，总之身语的维系的损害事也予以断除，就称之为是念经恶行戒。哦呀，你说东比什么？기와 추든 지 오는 파르슨 죽보라 하바 여론 리 tom보비 링어 역심지 기와 참모 천절라 좀바나 기와 추든 연들이소 那么静观舍受善法记的本体是修学六度波罗蜜多，但作为初学者，生于一静经者奉行，包括微笑的事在内的一切善法，就称之为是舍己善法界。哦，这。对，高速出登说，托那下拍巴说，理解实情查完了说巴的，我个东西都巴说，sem dir gisem kachig ma so, give lila，准备他们进来，give 去的节，这什么些的意思？当见到佛像、佛塔等三宝所依的时候，立即脱毛等，包括身体一次做顶礼等，或者是口中一次忏悔，心里就是瞬间的这个善念等以上的善法，都勤勤恳恳的去行持，这全部都属于是涉及善法界中的。哦呀，对，sem真东西呢，同了去年就点办同于车，对于我不是得下那么低呢sem真门主节让拉过把烟的，这他们这个单呢，讲那。当不，hik식 zone，但南昆他的年比深圳他们三季节光风特别起的 hik 的莫说年把的，你说都比吃什么些的意思？饶益有情皆是当现前见到法性正谛之极，以施色摄受一切所化众生，把他们安置为成熟解脱的正道中。如果把以上三界在一个色字上来安立的话，
一开始抓住一个色字，心里边想，为了等同虚空之际的一切有情，获得佛果，不杀这个色字，这就是念经恶性戒。也对，这个这马生呢，这你说东北吃什么生的？他第一的马生呢，做家把的深圳东西的吃什么生的？在没有弄死他的基础上，就是弄死这个狮子的基础上，还救护他的性命，就称之为是饶益有情戒。也对，第二个在人东的话，给我去的的吃什么生的？那么就将这一善根呢，你依他而做回向，就称之为是舍己善法戒。多那人个你自己没给接上，没给接上，攀爬适当接吧，这过什么多几什么的稀皮难的，对吧？他他这个所生的什么的东巴是古努的地难等等的人生。简而言之，三界就包括在尽己所能断除十不善业、承办一切利益的事，以及就是说认识三门是三金刚之类的，也就是说解脱界、菩萨界和弥真界都包括在此类的。也对，这个通过难的这通过难的，他通过他几头就搞是这个呢，他什么他们起来人个这通过难的呢，得他们多那所有像我什么就东北什么不到那的，他是中多那的双什的的有关的什么，的啦共关的什么，这个几头他们起来另外一什么就没给吧，那里也拿上，给吧那里也拿这，的他们去当把什么的什么。那啦，让人没把你去掌管的什么？类就是指的是做类，那么做类就是说这个别多界、菩萨界和弥真界短心居住，那么就是类做中就要居住。在所有的后头阶段呢，即便是生于一分一毫不善业，也予以舍弃。对于善事呢，一点一滴的做起，一切均是以三殊胜摄受，引生诸显而无实性的定界。也对，他若比我呢，门出把人得送，空出把呢，心上心比单呢，热把人得，热当呢，另啦，南极通把人得，जितने भी कर के ला करवाटों को सोचते कंट्रोल चिकन जुम सिरवाता शोंजुले करवाटों तो सब बाय जिंदा देख चुल्ला सो लक्ष्य कायन तेकन क्या कंट्रोल चिकन जुम बरंजर जी सोंबातर कंगी टबरशीना कंट्रोल टबरशीत काउंटरना सोनम चांतन की गिस्सा यन्नसों那么接着就是安忍的本体就是心不烦乱。那么嗔恨是一种心所，它是在心上安立的，愤怒是在身语上表露出来的。世间的俗人口里常说一嗔能摧毁，千劫所击之。那么入心论中所说的就是千劫所击之，四功三事等一切诸佛善。以嗔而所摧毁，到底能被什么摧毁呢？就是能被嗔心摧毁的。摧毁的是什么呢？就是随福德分的一切善根的。我得的，你呢？送我得的人多呢的zoba sing du jita sim mantuk ba la zoba sing sim mantuk ba la zoba sing sim tuba sing du jita tu sing du jita kon tuba sing ko na kon tuba sing du jita kya rezina na te tarta sim shong ke simba ye tenne tarta jernere son sim tandi sim nam toxe kunre sim shong dita dana ta
control 机制的啦呢的你 control 的程度的先生个等个等于热个呢里送样的意思。那么此处所宣的就是安忍，什么称之为安忍？就是心不扰乱，就称之为安忍。那么就是说，心不扰乱，就是说扰乱的话是一种心所，也就是说分别念是在心上安立的。那么就是嗔恨心，那么嗔恨心仍然是一种心所，在心上安立的。哦，对，热当生对的灵了，南极通白人的说他心个等的 control 机，这个 control 机那个的 number 的，是个那南极的灵个等的通白的啦。热当生的说。那么愤怒是在身语中所表露出来的，心中升起嗔恨心，而是这个姿态呢，就是以愤怒，愤怒呢，就是在身语当中所表露出来的。哦呀，对，对呢，当地人个热control个泥巴是，跟那control个泥巴的真的control 的啦呢宁波的定过那意思。总之就是要认识嗔恨心的过患，就是一念嗔视心的过患以后，应该对治这个嗔恨心的。哦呀，对，当地很多人他说把他的选举呢，干吧动的失败也，人的的生出来说，老是讲人提跟着，控制起跟着不是说的。得到很多那控制个泥巴的，对么子样的那的，钱的意思。总之就是如心论人中所宣般的前界所积极施功善事等一切诸福善，那么被这个嗔心所摧毁的嗔恨心的过患就是如是的。哦呀，对，根据讲这不的是呢，控制个那当地干吧动个人的生说把他们的这些的控制个那的这不是准备的是那意思。그것은 나는 때 손음 참던 jirgisa 담박 섬다 담비기사는 무직지 뜻한 도바 다요는 리스 那么就是说到底摧毁什么呢？摧毁就是说前期所积累的，就是说施功善事的一切这个福善被摧毁了。以什么呢？就是以嗔恨心所摧毁的。摧毁什么？就是随福德分的善根而居住三殊胜的善根是不能被摧毁的。那么世间的所有善根，甚至对采集的起嗔恨心就会坏掉的。哦呀，对，今天比给咱们他那galtem lang tunan sikser batang thaman tarwa chamtan girgesa nyaran nam pansang sikla tuna girgesa sikbale sorti thamal pala tuna mutsik chen nyammat ro shangchup sangwa sik nyaran la tuna girgesa nyammat sam martok sik manite poti sakmachuba jno shangchup sangwa sikla tuna sakji sakchuba jente giwi tsawa tamchita njomro shangchup sangwa tsuzur lamba si satub sikla tuna giwi tsawa tamchita lama mali ba tsingrowe yang tsolam tangpo ne zonte semkider gu dina jirdang tawar digba mit chiksonba yin rikson。那世间的所有善根呢，就是甚至对财经起嗔心都会这个坏掉的。小乘的随寄托的这个善根呢，身为缘觉互相之间，如果一个对另一个，那么就是升起这个嗔恨心，就将这个分会这个善根的。假设身为缘觉对普普通通的凡夫心生这个嗔恨心的话，就不会毁灭善根的，会使这个善根衰损的。如果菩萨对这个声闻缘觉升起嗔恨心的话，单单是衰减这个善根，而不可能毁灭的。就好比曹丕，那么就不能砍断铁般的。如果菩萨对菩萨升起这个嗔恨心的，就好像是这个铁去断铁一样的，将摧毁一切善根的。倘若就是资粮道、加行道的菩萨对登地菩萨升起嗔恨心的话，所有的善根将会毁坏无余的。再有，资粮道一开始就要发心，因为罪恶莫过于嗔，
오 예. 리 단더 탐치的这个当个라마当라마 넘바 탐치 세군으로 떠다라 도나 키바 탐치 그 손슬람 랜드 탐치라 다치 컨트롤기나는 다그 다르다그 rang linga kirgisa njum jo na martona semji gisa munjum dizlenda daga ci control china nan tam dorna de ndi zagchi jirgisa tam njum jo na marto zagmi jirgisa munjum dizlenda tan ta ci ndi control china nan daga ci tartak ci 다 링크 적지 기사 세군으로 타와가 마전 바세 군으로 터타와 기사 좀 전화 마톤 타위 잠바가 기사 탐진 좀 먼저 세는데 다팀인데 모zon은 때 손트 던주 요요지리타는 담 도난 디네나 타타 그치 짐지가 갑슨 캄봉가 손 아스타트 던주 조고세 那么总之就是以前的主持会智者们对词的话讲解很多的，比如说有些说是身语的这个神气诚恒心的身语的这个善根会摧毁，而心中的这个善根不会摧毁的。有些时候有日批人呢，有为的善根会摧毁的，无为的就是有楼的这个善根会摧毁的，无楼的善根不会摧毁的。有些身语被间接摄受的，就是说那么不会摧毁的；间接没有摄受会摧毁的。总之就是有很多的这个讲解法。那么此时是以这个备忘录当中的堪波安琼所按例般的如实去做的。哦呀，他这当中呢，堪波安琼个送啊，他的等于当时个等于就说等的吃的们，像个某是的都这个。Vartin joksan jogi melon da renjoje tundu yenje retana tandi kasan dorna jidan de control de kitane zontene ranzen ke ditjer gista tamchito nata jomberte sceneri ti niamita nana tangon rese 那么此处呢，就是说以堪波安全案例的方式，不然的话，以其他的案例我们是无法怎么去案例都无法案例的。那么此处总之就是说，一切就是善根，只要升起嗔恚心的话，那么就会摧毁一切善根的，要认识此过患的。哦，对。tina jirdan ta digba mi chikson atar de kan chikna jimba ta tsitoni jirgisa karwa tongo var de sabba tam jomber shi batan jugbale karwa jay var var de sabbi jimba ta tsitoni jirgisa tam chit tsingdo var de kabata shanchib sim yil pad jindam shi batan khwerna mechni ono chikla ndam maron atar de jirdan yonna shanchib simit Shonchip Jisim Yona Zirdan Miti, Dina Zirdan Ramdin, Tartuk Nyarvartan Drovata, Zubi Ramdin Tartuk Sanji Combo Topertan Jerve, Dina Zubi Payanta Zirdan Ganirmi, Hine, Ti Jumberta Nanata, Zubata Gumgon Reson. 诚心，那么诚心能摧毁什么呢？那么摧毁前期之中所积累的质量的不是刺激的一切善根的。那么就是说。分少百劫期间，只是累积的，不是刺激的一切善根的。诚恒心能将这个菩提心驱逐出境而斩草除根的。那么如同一个容器当中就是水火不容一样的，有了诚心就不会有菩提心的。如果菩提心存在的话，那么诚心就荡然无存的。那么诚恒呢，自身的果报就是说。过报就是最终就是堕地狱的，安忍自身的结果总得这个佛果的。因此，我们要认识到安忍的功德和这是诚恒性的过患以后，经常一定要如实去修安忍的。我也对，zuba ta katam mide jibi ton zuba ne katam tamchi jinanen çok da cerbayin zuba gumbala tambu jirdan muksudu sha guti yed mudi ze你比起他们能把那出去过呢，做把的功过送。罪恶莫过于嗔，难心莫生忍，
故引以重利，如女修安忍的。安忍是一切男性当中，就是说位居第一位的。修安忍，那么首先必须要消除这个嗔恨心的。刚遇见不诚心的、不愿意的事实，就要千方百计的修安忍的。哦，也对。腾什nam是위와 공고 돼서 전지 로드 조바다 추실 가와셰바다 잠무톤라 무적베 조바 슴 디 조바가 위와腾什탐치다 뜻다 공고는 리스 那么作奸教就思维它的分类的观修，安受苦人、安受害人，那么谛察法人等所有的分类。那么修行这个安忍的界限，也就是说，就是作奸就是要思维它的分类的。zoba gomsum yid madiga zemni biti yen so ta zoba gombi tinda se gunurite simla ta control ti gaps dita so te zoba de gombi ti na reso 那么修持安忍的界限和修持安忍的时间，就是说遇到不诚心或不愿意的之事，也就是当升起嗔恨心的时候，那么就要修持安忍的。那说ta对呢，这到个多那吃什么的，跑到什么这个那个这个腾什么的心里共过是。总之就是对持戒等六度，就是作意作见分见而去修持的。这个这共的就共的的有过是。同样做宗教居住观察修和安住修。也他对人的怎么样子？今天的法就讲到此。sonam de tamchi de ziba ni de tomni ni be janama pamchi je ga nan che walwa chuba chibin sole doa dolwara go Marne bam